Абаза жәлар ркультура амши аԥсуа бираҟ амши еицазгәарҭоит есышықәса аԥхынгәы 23 рзы Черкесск ақалақь аҿы. Ҳара Черкесск ҳаҟазаара ақәшәеит уи амш ныҳәа. Аныҳәа мҩаԥысит «Зелёный остров» захьӡу ақалақь апарк ду аҿы. Аныҳәа ахьазгәарҭоз ауаа ирбартә ицәырган абаза жәлар ркультура ауаҩы изырдыруа, амилаҭтә маҭәа абзазараҿы рхы иадырхәо амаҭәахәқәа, ашәаҳәареи акәашареи ирызку ахархәагақәа, аҿыханҵа уҳәа. Иара уа абазақәа ирҭааз асасцәа рчеиџьыка агьама ддырбон. Абаза чыс дырхиеит аҳәсақәа рхеидкылақәа реиҳабацәа. Уи иалахәын имаҷымкәа абаза қыҭақәа: Инџьықьлоуқыҭ, Аԥсуа, Ҟараԥагәа, Гәымлоуқыҭ, Ҟазма, Ҟәыбина, Хәажәду, Хәажәхәыҷы уҳәа. Ҳара иаҳҭаххеит иаҳбаз абаза чысхқәа шыҟарҵои излырхуеи еилаҳкаарц. Аԥсны аҵара зҵоз афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Аишьа Ӡыба данаҳба, ҳлыҳәеит иаҳзеиҭалҳәарц абаза чыс ҟаҵашьақәак. Ҳара ара иахьа ҳахьыҟоу абаза чыс рацәаны иҟоуп, уажәы еилаҳкаап ирыхьӡқәоу, насгьы ишыҟарҵо. Ари чашә, амажәаӡа излаҟарҵо ахш, ауаа дрожж, сода, хәша, кәтаӷь, фачыӷәҷка, заҟа литра, ну, на литр сҳәап. Фачыхәи ашьақар ауп. Шьақар, аи, саҭамызт. Амажәаӡа ҟарҵоит, насгьы ашәиӡа, насгьы уа аџьыка арҭоит, апырпалаҩқәа иҿы маҷк, насгьы ауи адна амажәаӡа агьежьгьы ҟаҵаны ауаа иҭарҵоит, амасла, ахәша, масло растительное ирџьуеит, аи. Нас изымҵарҵода, иара изыҟарҵода, ианбаҟарҵо, ус Ианыҟарҵо, ари ачара азын иҟарҵоит, ахәыҷы дир иҟарҵоит, насгьы ауаҩы иԥсҭазаара далҵри ауаан иҟарҵоит, бжьымш, насгьы ԥшьашаԥхьаӡа, Ԥшьашацыԥхьаӡагьы аи, иҟарҵоит, аи, аи, аи. Аишьаҭ, ари закәи, насгьы ианбаҟарҵо, изырҭода, ишаҟарҵо? Ари ҳалиуа. Излырху ахәӡы ирыԥшқаны илаганы ауи иалырхуеит. Нас ахәша, ашьақар, ауи иҟазҵо дара ирдыруеит шаҟа аҭаху, насгьы уи аҟаҵара уадаҩуп. Избанзар, иалхны ауаҩы аԥҳәыс дыҟоуп, қыҭиԥхьаӡа, насгьы иҟазҵо дырдыруеит, ауи илыԥхьоит шьа, нас иҟарҵоит ҩыџьа, хҩы, ԥшьҩык, ачуан аҿы уи ашьақар ҭарԥсоит, ахәша, нас ауи ирӡуеит, нас ахәӡы ари ашыла аларԥсо мацара ирӡуеит. Насгьы абри аҩыза адынақәа, аишәа хәыҷқәа ауаа иқәырҵоит. Ианыҟарҵо, изызку, ачара азын, ачара азын ианыҟарҵо, убри аҩыза еиԥшым-еиԥшымны, иԥшӡақәаны иҟарҵоит, аканифеҭ аларҵоит, ауатка аҭадыргылоит, сидрума раньше, платочки, уас, ну, Нас изырҭода? Изырҭода, аӡӷаб днаргарак, лара лахь ачара иаауеит ахацәа, анақьаҳ рҩеит. Это мусульманская версия. Насгьы ауат иааз, ауат ирырҭоит аигәацәа. Насгьы игәабара ианцо, убри аҩыза аишәа рхианы ауат ирырҭоит. Анат рыҩныҟа ианцалак, ауат иршит, агәылацәа иаауаз ауацәагьықәа ауат ирырҭоит. Усоума? Уи ҳамҭан иршоит ус анакәха, шеилыскааз ала. Уажәы абарҭ Ну, аԥсхәы аан ианыҟарҵо, аԥсхәы иҟарҵоит, аи, ауаа ианыҟарҵо, иԥырҟыҟеит, адна иамгәаҵаны иршоит ахәы. Ауаа ирзыршоит. Аи, ауаа ирзыршоит. Аԥсхәаангьы иқәырҵоит. Аи, аи. Аишәагьы ықәдыргылоит, кара рҿарҵо, насгьы рпакетқәа иҭарҵоит. Ирзыршоит ауаа. Аи, аи. Ари ҟәыҭ ахьӡуп, ашьхарская версиа ҳаҟәырҭ ҳҳәеит. Ауи аҟабардеиқәа, может быть, ауат рахьала, ну, ауаса ҳа ҳаҟәырҭ, са сашьхаруоуп, нас ҳаҟәырҭ ҳҳәоит. Арҭ ҟәыҭ. Уажәы ари злаҟарҵо уи акәуп. ачқәреи дрыӡуеит ачуан дула, насгьы ихьыри ирлагоит шьҭа, аԥхалан анкьа аисыҩцәа, насгьы ара иҭыҵлаԥса аибашьцәа ирырҭоз ауи акәуп. Ари акәыҭ, аҟәырҭ ҳҳәоит, ауаса исҳәап сшашьцазла, ҳаҟәырҭ ацха иалыршьан, араса гьежьны, шарикны, ауаса иҟарҵон шьа, быҩнифан ирыман. Ауи еиԥш кәылфари, аиеи, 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 нас ауи рыцны, амшкы ари еиԥш акы ауи ацхала еилаҵоу аҳаҟәырҭ ифаны, ӡы ижхри, ауи изхон, амч дууп ауаса. Аиеи, аиеи. Нас ари аурычра ҳҳәоит, ари аурычраан, аригьы ауаса ари шыла такәа ари ҳаҟәырҭи, ахырҿи иареи, изҭаху ашьақар алаиҵоит, ну, ауигьы изҭаху иалаиҵоит, аиеи, ауи рфоит, ауигьы амч амоуп ҳәаны иԥхьаӡоуп. Ашәуа асас данырҭаауа пату ду зқәычысны иҟоуп ачамақәа. Иара иеиԥшны иҟарҵоит даҽакгьы, уи ашәыџь, ашәыџьныҳәа иашьҭоуп. Ачамықәа ажәа ҳара аԥсуаа ҳҿгьы ибзианы рхы иадырхәон, аха уажәы еиҳарак аилаџь рҳәоит. Ҭырқәтәылатәи аԥсуааи абазақәеи ачамықәа рҳәоит. Хәажәду ақыҭаҿы иаҳзыруит ачамықәа. Ҳара ҳаҟоуп Кьылӡаа рыҩны. Ҳара уажәы Хәажәду ақыҭа Кьылаа рыҩны ҳаҟоуп. Ргәылаԥҳәыс Џыраа рҭаца Ҟәаԥсаргьанԥҳа Марџьинаҭ иахьа иаҳзыҟалҵоит ачамықәа. Иалаҳ, уара, ҳаибабо, ҳаибахьыҭо, шьарда аамҭа уас иаҳзааиуа, ҳаибабо, Аллаҳ, уара ҳирбзахат. Ҳаргьы ахәажәы вообще, ахәажәы родом Абхазиа иауабшьаны, ҳродной Абхазиа. Бзиа ҳбит, ҳаҷкәынцәа вес зымҳәаӡугьы, ауаа аԥны инаисуазгьы, дына игылан, аисра иԥшҵалан. Уажәыгьы Аллаҳ ишьқәырла ҳаҷкәынцәа еибго иҟеит, абар шәаазгаз ауат ракәыбжьаны, анҵра рыманы, азҳәадара рыманы, ашытхә рыманы, шьарда аамҭа ибзахуша амсылманқәа Аллаҳ уара ҳрыуиҵәрааит, азҳәадара ҳыманы, адунеи мамырны, лашараны, гәыназ зцәаҳәыша амсылманқәа Аллаҳ уара ҳрыуиҵәрааит. Ушьҭа нас ҳалагап. Ҳалагап, ужәы Аллаҳ иҳәызҭ ачамықәа шырчԥауа. Бсимлаҳ ҳәан ачаҭа ҭасҵеит, ачуан. Ачаҭа ари асметаноуп, ус ами? Аҟа, аҟа. Ари ачаҭа ззышәҳәо асметана. Сметана коровья, ажа иҭәуп, ажа иаҿып. Ари шәара ишԥаҟашәҵо, шәара иҟашәҵоит, ари иашәымхәаӡеит, ус ами? Асымпират ҳасит. Асепарат. Ахш ҳхьит-ҭа, асымпират ҳасит, ари ачаҭа ахаҳхит. Ахш анышәхьалак ашьҭахь абри хыхь иху ахҷаҭ ҳҳәоит ҳара, ихышәхуама, мамзаргьы ахш зегьы абас иҟашәҵома? Ишԥакәу ахш? Ахш рызегьы асепаратор иҭаҭәаны иҟашәҵома абри? Шьҭа, шьҭа, шьҭа. Ачаҭа шхаҳхуа уи акәуп. Ай, домашняя, уже не магазин, ауаса домашняя. Аҳа, аҩнытәи, аҩны иҟашәҵаз. Аҩны иҟаҳҵоит шьҭа, асымпиратқәа ҳаманы, ажәқәа ҳаманы, Аллаҳ ишьқәырла ҳабзазеит. Ара ажәқәа шәзанума шәара, ара шәқыҭаҿы аҩны шәыдасу, шәыҩнқәа рҿы ажәқәа шәымоума? Шьҭа. Ари чаҭак иҭасҽаз аҟара аӡы аласҽит. Абра заҟа ҟашәҵаз аҟара аӡы алашәҵеит. Аӡы аласҽит, ачамықәа ансчԥауа аӡы. Аӡы хьшәашәома, мамзаргьы? Хьшәашәап, хьшәашәап, ничего страшного. Уи аҟара ҿаӷьа аӡы аласҽит. Аӡы аласҽит. Нас? Ужәы ашә аласҵошт, Аллаҳ иҳәозҭын. Аи. Ашә схыҭа иаласҵошт. Ари ашә шәара иҟашәҵазома аҩны? Домашняя абаригьы шьҭа ажә иахаҳхыз. Ари асымпират ҳнасра аҵыхәала ихаҳхит. Ари ишԥахышәхуеи, ацарала ихышәхуама? Царала, царала. Пепсинлагьы аҟоуп, ауаса пепсинлагьы ҳчԥом, царала ихаҳхит. Ажә ацарала ихаҳхит. Абас иаласҵеит. Ари иара ахаҭа ачамықәа ианбаҟашәҵо, есымша иҟаҵаны ишәфома? Нет, есымшагь ҳчԥом, ауаса ари амероприатиақәа иҟап, аныҳәақәа аныҟоу шьҭа, уаҭ абар сынҵәа иаҳчԥахьат, мхы ҟәырман ҳҳәит ҳәа, архақәа рыхазла инаҳчԥауа ачамықәа ҳчԥеит. Уи изакәи мхы ҟәырман? Мхы ҟәырман, ҳархақәа рыхазла мхы ҟәырман анҳчԥақәо. Уи ианбаҟашәҵои архақәа рзыҳәан? Архақәа рзыҳәа абар ааԥын ҳанақәылҭәа, алажьыӷа анааиуа, Аллаҳ изаӡәык уқәа аҳиҭар ахазла, сиалыздырааи, алажьыӷа абажа аҳиҭар ахазла, ауеиԥшны ирықәыԥшьаны, ҟәырманҭ инаҳчԥауа, ас иаҳчԥеит. И бывает, қәан аамқәауа, дына ҳанцыргәашьа ҳәаны, дына Ӡиуауа? Ӡиуауа ҳчԥеит. Уаҭ ауеҭқәа рԥны абарҭ ҳчԥеит. Усҟан ари иҟашәҵоит, ус аума? Ари уеисҟан. Абни амхы ҟәырбан анаҟашәҵо, абри ааԥын, весна ззаҳҳәо ианалаго, ус аума? Уи иабаҟарҵо? Адәахьы иҟарҵома? Нет. Аполе ҳчԥеит, асабиқәа весгьы ҳарчит, чмазаҩ хәы аагеит, сиалыздырааи, кара азциз, кара алазҵаз рхәы аагеит. Уи иаларҵароуп, дасу рхәы аларҵароуп, ус аума? Шьҭа общат иаҳчԥеит, шьҭа вес мҩаӡәыгьы. Џьакы ашы змамгьы ахчаҭ иалеиҵеит, аӡәы сидыруам, ахъаарак алеиҵеит, аҽак алеиҵеит. Ауаса илаҳҵақәеит, ауи аан иаҳчԥеит арат. А так. Ианыҟашәҵалак ашьҭахь, ас еилашәҵоит, нас уи ашьҭахь, иара ақәыргылан абри ҳаршуама уажәы? Шьҭа, шьҭа, абас авес еиласҵарықәын иқәсыргылошт исыршуашт. Еилаҵаны ишәықәсыргыло? Шьҭа, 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 шьҭа. Ржьыгьы акәым, еиласҵушт авес. Уаанӡагьы абас акәызма, шәара ишәзырҵада абри ачамақәа аҟаҵара? Ишәзырбада? Ажтақәа сиалыздырааи, ҳа ҳаҵкыс иаҳбацәақәаз ирчԥауа иаабаз акәым ишҳачԥауа, анымгәыгьы аҭаҳмыхт ҳаргьы. Сиалыздыраауеи, ҽаҳрышьцат. Шәара шәан дызҭыԥҳадаз лыжәла? Жьираа дырҭыԥҳаба, Жьираа сан рыцҳа. Дгьыҟахым, дгьсымахым, дгьыԥсахым, уаса Ажьираа дырҭыԥҳа. Уигьы абас акәызма ишыҟалҵоз аилач? Сан рыцҳа зынгьы лчԥаҭа иара гьзымбат, иаабхәарқәан. Ара санааи акәым ари ныздыр. Ара шәанааиума ари? Ара санааи акәым. Шәан Жьираа дырҭыԥҳан, лара дабатәиз, дабеиуаз? Дада Ҟазма, ани Рассвет. Дырума уи? Ҟазма ақыҭа. Ҟазма ақыҭ дауан шьҭа. Санхәа рыцҳа Иашаа дырҭыԥҳан, Џыраа дырҭацан. Аха арҭ зегьы шәзырбаз лара лоуп, ус аума? Шьҭа. Ари зегьы аҟаҵашьа шәзырбаз лара лоуп. Аҷкәынцәа. Ари уажә иалашәҭәо ахырҵәоуп, ус ами? Ахырҵәгьы уахь иауҭоит. Уажә иашәҭо закәи? Џьыка. Соль. Ашә еиҵыҵуеит. Еиҵыҵит, абар ахәхәаҳәа еиҵыҵит. Ари, ауи аҵыҵра ахъала аҽын ихыԥхызгьы акәым излабчԥауа. Аи, ашә аҽны ихухыз акәӡам. Аҳ, мамоу, аҽын ихухызгьы ауам. Впериод мышкыла иахухиҭа, амара иаҿаургылеит, урыԥаҭеит, џьыка аумҭуаҭа. Амраҿы ишәыргылома? Шьҭа, иԥаҭара аҭахып. Аригь бымбама, но это не так сильно, а другой, ахьа уи раҳа ибзианы иааины иҟалароуп, ус рҳәоит. Вот ауи аҵыҵра ахъазла ауаса иҟазар аҭахып. Еиҵыҵуа иҟалароуп. Акәтаӷьгьы ашәҭома уахь? Акәтаӷьгьы ашәҭома? Акәтаӷь после уже ианҳазырхарак, ахәша аҽаунашьҭит, ари алоуҵәарқәа. Ахәша ааҵҵара аҭахып. Акәтаӷь рацәаны иашәҭома? Ирацәаны иашәҭома акәтаӷь? Шьарданы иашәҭома? 10 штук ари аҟны. Ианыҟауҵо иара есымша абас иаҵоушьлароума? Шьҭа, мамзари, аҵахьы иҟоу ашә амца амҵасра ибаӷьахеит. Нельзя её, ауаса ианыбжьгьы ауам. Ари абазақәа рыдагьы ҟарҵома? Черқьесқәагьы? Иҟарҵеит, ирчԥеит ачерқьесқәагьы. Черқьесқәагьы ирчаԥома? Ирчԥеит, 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 иара рразҟып ауаҭгьы. Абасҵәҟьа иҟарҵома? Уи иахьӡуи дара рбызшәала? Чамықәа бауаҭыр, уаҭыр рдын акәым ҳа ҳҿы чамықәа ишаԥхьо уаҭгьы. Ауаса арахь ари хәаижа рҳәеит ашыџь ахъазла. Ишԥарҳәо? Хәаижа. Хәаижа. Аҟабардқәа. Аҟабардқәагьы ҟарҵоит ари, ус ами? Шьҭа ачамықәагьы рчԥеит, ашыџьгьы рчԥеит. Ашыџь Хәаижәа ҳәа иаԥхьеит. Ари чамықәа ҳәа иаԥхьеит аҟабардқәагьы. Абас еиҵыҵлароуп. Абри весра ҭны абарс еиҵыҵыр аҭахит. Абараса, абараса, абараса. Абас еиҵыҵроуп зегьы. Шьҭа. Ара шәара арахә рацәаны ишәымоума ақыҭаҿы? Иабацо, иабашәырҳәуеи ара ақыҭаҿы, иоужьыр ҟалома ус? Иамоуп, полианақәа амоуп, архақәа. Дара рхала ицома, мамзаргьы ауаа рыцны ирыхьчома? Ауаа рыцны ирыхьчеит. Апҟа ажхьчақәа ҳаман, ажхьчақәа ирыхьчон. Ужәы весгьы баиахан, аӡәгьы иҭахым, по очереди ирыхьчеит ужәы. А, по очереди ақыҭаҿы инхақәо ирыхьчома? Шьҭа дасу ижә злоу по очереди ирыхьчеит. Уажәы ажәхьчацәа шәымаӡам, усоума? Иҳамахым, весгьы баиахат. Уажә шәара шәыҩнаҿы арахә заҟа шәымоу иаҳҳәап. Са сисхъазыбҭа егьсымам, правда, ҵабыргыҭ иуҳәошәазтәы. Нет. Ахырҵәы шәырҵәуо ара? Ахырҵәгьы хагьы аҳәса ракәап, ашәгьы хагьы хызхуа аҳәса ракәап. Ахацәагьы рҟаҵәаам, ахацәа идырчаҩацит, и всё. Идырчоит, уахь икарцоит, иаарцоит. Ашәан ианхышәхлак ашьҭахь ашәа ӡаҳҳәоит, нас ари уажә ара иаҳҭаз ашәа ӡоуп. Егьи ишԥаҟашәҵо, ашәа еилаҵаны иҟашәҵома, ишԥаҟашәҵо? Ну, ахш бырԥхитҭа, абжьырҳәа ишҭоу ибырԥхитҭа, ацара аӡы чырԥакк алаԥҽит. Уи аҵыхәан иналаԥҽара адын еиԥш иҿит иара. Инҿра аҵыхәала такәынҵырак взбалтываться аԥчԥарықәын, ареш ҵаҵәалеит. Ахыз ахъахь иаахалхит. Сулгәынгьы узычԥи, сулгәын шырчԥо уи акәым. Абри еиԥш хаҭаны аҽын ихыԥхыз амара ибрыҿҟьошҭа, игылазлошҭа, на следующий день ӡтакә ҭацәаны егьины, ӡтакә ҭацәаны иааршны, ашә алаԥҵушьны, абри еиԥш хаҭаны иаҵыҵуа иналагарак, иааҭыԥхошҭа, мажәаӡаҭа иԥкәаҳәушт. Аиеи, напыла. Напыла уас иԥкәаҳәушт, иара аслоенка аԥшҭа иақәылеит. Аиеи. Абри, ари иашәҭо закәи? Нарҭыхә шыла ишьҭи каша такәи ласҵан. Нарҭыхә шыла хәыҷ-хәыҷы иашәҭома? Аи? Ашыла абас маҷ-маҷ иашәҭо. Са сшәыцхраап, ара ишәзыскып абас. Ҟәыд-ҟәссаҭа имцара ахъазла маҷ-маҷҭа иасҭеит. Обычно сразу иалоуԥсыркәын иҟәыд-ҟәссахеит. Камками ицеит. Аиеи. Уажә абриаҟара азхома абри ашыла? Может, егьазхәышам, аиеи. Амармыс аԥшҭа ижәпаҭ ицушт. Уа, ԥынҵк иалҭеит. Ари уажәыгь агушт. Иагома, зегьы-зегьы агома, мамоу, абри зегьы агома? Уи зегьы агушт, уажәыгь агушт. Ара сарыҵ иҵаӷаҭа, вот, ашыџь зырҳәо ишчԥауа уи акәа. Уи ас иҵаӷаны иаанрыжьуеит. Аҩнаҭа аԥшәма Амрагьы дҳацхраауеит. Саргьы хәыҩы салоуп, Капа аасырҭыԥҳәоуп, Ҷлоуӡа аасырҭацоуп. Ари абас ахәша алҵны иҟалома иара? Всё, уаҵыхәан ибҭахызҭны ифа балгат. Ари ахәша алҵны излаҟалои ас иара ахаҭа иашәҭаз, ахәша ахаҭаҵәҟьа ашәымҭаӡеит, ахәша ҟазҵои ас? Ачаҭа. Асметана иашәҭазоума иалҵыз? Асметана акәым изчԥауа, уи иаалҵит. Акәтаӷь абари ахәша аузышьҭуа уиоуп. Абас ианеилалалак ахәша унажьуеит, абас ус. Баԥшын, уана ҳчамықәа. Нас агьама збап сара уажәы изеиԥшроу. Даараӡа ихаауп ачамықәа. Гьамала ҳара ҳачамықәеи иареи маҷк еиԥшӡам. Аха исҳәар ҟалоит, ари иаҳагьы ихаазар ҟалап, иаҳа ихаауп ари ачамықәа. Аԥсны сара ас еиԥш иҟоу ачамықәа сымфаӡац, даараӡа згьама бзиоу ихаау ачамықәа сфеит сара иахьа. Абазақәа абысҭа ҩ-хкыкны ируеит, рыхьӡқәагьы хаз-хазуп. Акы басҭа рҳәоит, уи ашыла еиӷьрыла ируеит, егьи мамырса, уи ашыла мацарала ируеит. Мамырса еиҳарак акәац ӡны ма иџьны иацырфоит, иара убас ахырҵәы иадыркылоит. Басҭа аныруа иҟазароуп ӡырӡа ззырҳәо акәтыжь зӡаал ачысхәы. Пату ақәуп атәан аџьыши аиаҵәареи аҭаны ишшу асас ианимҵадыргыло. Басҭа иацырфо рахь иаҵанакуеит аҭубаргьы. Басҭа еиҳарак ианыхьшәашәалак еихырссаны ауп ишырфо. Абри иарбану иахьӡу? Абасҭа ишьҭиашеи. Усоума? Ишԥаҟарҵо ари абасҭа? Ауаа унаваԥхьаӡагьы рыҵа ирчԥауа ари акәын. Басҭа шкәакәа рҳәеит. Нарҭыхә шкәакәа алырхит. Аӡылақәа рԥны нарҭыхә шкәакәа ирлакит. Ауи ашыла иалырхит, ауи ҳаҭыҟ рчԥит, арахари пасҭа рчԥит. Иаауршит шьарда, избаханӡык иаауршит. Ари закәи уажәы, абри закәи? Ауи ҟәыд ӡырӡа, аҟәыд иаалхт. Ҟәыд, ари аҟәыд ажәитта, аҟәыд ҳарпапитта, ауа ахк алаҳҵит, иаҭаху џьқәақәа, иаҭаху инаҳаркит, аҟәыд ӡырӡа зырҳәо. Уи ари апасҭа иара еицырфома? Иацырфеит. Абри закәи, иаҳзеиҭашәҳәа абри? Ауи мамырсап, џьырҩи мамырси, абна анартыхәи аӡлыҵ ҩажьҭа иаалырхит, ажьырҩа дрыҵеит, ауаса уигьы иахьапата асас иԥны иургыларныс, ансимши иуфарнысгьы цәгьаҭ иахьапа. Асас, ари мамырсоуп. Ари излеиԥшыми, мамырсеи, ари Ари раҳа, ари шкәакәап, ауи ҳәажәп, ари раҳа крупнап иаазлыхо. Ани раҳа иԥшқата, раҳа ласыта иузычпеит. Ари иаҳа иԥшқаны иҟарҵома? Ари шԥаҟарҵо? Ауигьы ӡы ауршитта иалауԥситта ауаса, ну, раҳа ласы ижжит ари ашкәакәа аҵкыс. Ажьы дырҳәитта, ажьырҳәагьы дрыӡитта, ауи иаӡхъарҵахит. Усоума? Иара ажьырҩа акәацырҩеи иареи рыда уаҳа асас ишԥаимҵаургыло, уаҳа иауҵои? Ашацҭагьы иауит, аҟәыдӡырӡ ацҭагьы ауит. Ашәа гәыларҵома? Ашәа гәыларҵоит, ахәша, ахкы ацҭагьы иабзиаӡахеит ауасагьы. Абысҭа ари иԥырҟома, мамзаргьы ишԥарфо ари? Мамоу, егьԥырҟуам амамырса. Апорциақәа раҳа ҷкәын-ҷкәынқәа, каждыйгьы ихәы дыргылоит. Хазы-хазы, дасу ихәы хаз-хазы иҟаҵаны. Дасу ихәы хаз-хазы. Саҳан ианырҵома? Саҳан ианырҵеит, аиԥахь идыргылеит. Ари ҳаҭыҟ ахьӡуп. Ҳаҭыҟ. Ҳаҭыҟ. Ари злырхауа акоуп. Ачықәреи ҩажь еиҳараӡак ауи рҵа ианалоит, аԥшралагьы, ахааралагьы. Ачықәреи ҩажь илаганы, нас ахырхә рыҵа ду ахырхит, ари ишеиларҵоу акоуп. Ари ашыла, ачықәреи ашыла, аӡы ааршны, ара џька маҷк аҭаны, ашьақар маҷк, дына аӡыршы алаҵаны еиларҵоит ауахә. Ашьымҭа иара аӡы аунашьчиеит. Аӡы аунашьчирак аса маҷк ауа, ашыла. Ашыла ашкәакәа, ашыла маҷк ахырԥсала ауеит, нас икәаҳаны, абараса ари аформа аҭаны ирӡуеит, ҳаҭыҟ ахьӡуп. Аҳа. Ари изсырфои уажәы иара? Са кофегьы адскылоит. Аҟәыдгьы иадыбгылар ҟалома? Аҟәыдгьы иалдскылоит. Аҟәыд шырчаԥо ҳзеиҭаҳәар, аҟәыд аҟәыд. Арахь иаҳгар ҟалома? Ари аҟәыд шырчаԥогьы Ари аҟәыд шырчаԥо сибасҳәап ҳара. Аҟәыд ҳжәуеит. Нас аӡы аҵҳхеит. Иара аҟәыд мясорубка иаҵыршьчеит џьакы, џьакы арса, ну, идрыԥшқәоит. Насгьы ахәша ҭаҵаны, ачуан, аҭаба, сидрума, если аҭаба днази, аџьымшьы зажарка учԥеит, уҭахызи, џьымшьы, шьҭа ахәша, апырпыл ҟаԥшь, ну, аџьыка ауас иныҟәаӡом. Нас ауи аҿы ани аӡы иаҵҳхыз, ари иҭаҳҵоит, иҳәатәеит, и ани аӡы иаҵҳхыз шыла меҷк иҳрыӡеит ауаа. Ашыла ҳрыӡеит, ари маҷк, ҩба-хԥа ложка. Ауи анаҳдынарак, аӡы аҵаҳҭоит шьа, иара иааҵҳхыз аӡы, аҟәыд аӡы. Нас ари алаҵаны иҳәатәы амаца иааҳаршеит. Џьакы зажәарк арҳәоит, ахәшаҿы аџьымшьрыӡны апырпыл ауигьы агәҭаны бзиа ирбоит. Макьана ауаа изҩадаӡам, аԥыхьа шыҟазгьы еиԥшым, без зажәарки. Ари абысҭагьы адкыланы ирфоит. Иауеит, аиеи, абысҭа, алаҟәы. Ари мгьал ҳжәытақәа ирфатәын. Ари излыху абни аҳалиуа анҟарҵо, абуа иахырхыз ашыла, ауи хшы, ну, ишаҭаху еиԥш хшы, сода, џька, ашьақар маҷк ачарақәа рҟны ируан. Баша аҭаацәа дузи ирчԥон, а сейчас уже, к сожалению, ауи аҟара егьырзыҟаҵам, избанзар шыла, ани ахәӡы шыла, ари хәӡы шыла, ауи қыҭԥхьаӡа иалхны акы-ҩба ӡылу ыҟоуп, аӡылуқәагьы ыҟахым. Сиздыриеит, хԥа-ԥшьба қыҭ абзазаҩцәа иццит, қыҭарак аҿы ауаа ирлаганы иаауеит ани. Ауи нхыхьа, аи, иахьабалакгьы иҟаӡам. Аҭаацәа ԥхьаӡа ԥхалан ирымазарын, ауажәыгь ыҟахым. И ауи ашыла есымша ачԥара ауи уадаҩуп. И убри азын, аи, да. Мамоу, мамоу, мамоу. Ибҭахызи хшы, ибҭахызи хырҵәы, уаса баша, чаи, кофе уажәы иҟоу аамҭазы иазкны. А так ахырҵәы. Абазақәа традицианы ирымоуп шьыжьла ачаи шкәакәа ҳәа изышьҭоу ажәра. Ачаи шкәакәа злырхуа аҵиаақәа ашьхачаии архачаии ҳәа ирышьҭоуп. Урҭ еилаҵаны ирылырхуа иарҭоит ахши илаганы иҟоу апырпыли аџьыкхышеи. Ачаи шкәакәа иадыркылоит амгьал, ҳаҭыр уззырҳәо ашәа ақәҵаны уҳәа. Традиционно, традиционно ҟалмыҟ чаи, ашәы, хша, хкы, сметана, хкы, ҳаҭыҟ, лаҟәыма, ну, дасу имоу. Дасу ишимоу, аиеи, шьыжьымҭан иуфар. Аиеи, аиеи. Араса иааԥсҵәит. Иара ашәгьы араса иақәҵата. Иауи ачаи шкәакәа. Отойдите, пожалуйста, снимают. Перец чёрный алада. Нас абас еицуфоит иара усоума? Агьама збап, идаба? Даараӡа ибзиоуп. Ара сара амгьал агьама збеит, даараӡа ибзиоуп, даараӡа итатаӡа, ихааӡа иҟоуп. Ҳаҭыҟәгьы агьама збеит сара, аха ари аҩыза сара Аԥсны исымбаӡац макьана, ара зынӡаск даҽакала иҟаҵоуп, ихааны, итатаӡа, даараӡа агьама бзиоуп. Абаза культура аныҳәа ахьымҩаԥысуаз милаҭ маҭәала еилаҳәаз арԥыс дрылумкаарц залшомызт. Уаҟа ҭыԥҳаки иареи акәашарақәа мҩаԥыргон. Ҳара иаҳҭаххеит маҷк ҳааиҿцәажәарц, иаргьы мап ҳцәимкит. Уара иужәлоузеи, уада иҳауҳәар, ҳаҳауҭырыр? Сара исыхьӡуп Омар, сара Дарыҟәа ақыҭа сауаап. Дына Хәыжьраа срыуап са. Хәыжьраа ҳәоума ишырҳәо? Хәыжьраа ҳәа акәу, шәыжәла шԥарҳәо? Хәыжьраа ҳәа акәп ишырҳәаӡауа. Уара ас узеибыҭои иахьа? Иахьҵәа абаза ныԥ амш аԥны сара акәашаҩыҭа саап ара аԥны. Ари акәашарақәа иахьҵәа иаазуш аԥны аҷкәынцәеи аҳәса ҷкәынқәеи ааҭыздумцара исыркәашушт. Иааганы иуркәашома, ишәкәашақәо ирыхьӡқәои акәашарақәа иахьа иаашәҵо ара? Акәашарақәа ирыхьӡазуш иахьҵәа иаазуш аԥсуа кәашара, абаза кәашара, уҵыхәан убыхс кәашара азушт, хьаԥариса кәашара, адыгский танец ҳәа изԥхьауа уажәыгьы ауат ыҟазушт. Ауи акәымкәагьы аҳбацәара аҳәышьа ҳәеира-ҳәеира кәашара. Ҳәеира-ҳәеира ахьӡума уи? Ҳәеира-ҳәеира иахьӡоуп уи шьҭа. Ауигьы ара иҟазушт. Ҳәеира-ҳәеира аиҳабацәа роума иаҳа икәашо? Аҳбацәа роуп икәашауа шьҭа, аҳбацәа ракәымкәагьы уажәыгьы ҭаца даазгқәаз аҷкәынцәақәа ракәбо уи кәашауа. Ҭаца данаарго, ишԥаҟоу иара, ирацәаҩны еицыкәашома, ҩыџьа? Аԥҳәыси ахаҵеи игьежьуамца агәаран аадырбумцара икәашит. Иашьҭалуазшәа акәым, ихәмаршьа кәашарахеит ауи. Аҳа. Уара уҷкәыноуп, урҭ иазыҟауҵома, уи ишԥалоухеи уи, уара? Сара ари шсызцаз арекәа абзҵеҭа уалагата ҳабаза культура, ҳабаза ҵасқәа сырзынархата саӡынгылт. Ҳани ҳаби Аллаҳ дырзыразхад, абари аус азыздырцад. Саргьы арса аԥхьарҭа санацҵхыз амшьҭахь, Алашара аунашәа ааншьҭа Алашара сцан, саргьы шьҭа ауааԥны абарса ари акультура ужәы сыздгылоу сазынархата сырчԥоит. Уи аҷкәынцәа уара иуркәашо урҭ ибзианы ирдыруама, хазы ус издыруа роуп? Иаъаб изымдыруагьы, иаъаб издыруагьы. Культура, история садынхалеит са. Бзиа иубома урҭ? Шьҭа сԥсы иалаб аусшьа иала акәаб ишыҟоу. Убас бзиа иубома уара? Шьҭа. Ари иуку иахьӡуи? Ари сышәу шабгуи? Ари иуку иахьӡуи? Алабашь бахьыз ари. Алабашь иахьӡуи? Иушәу иахьӡуи, хыхь иушәу? Кәымжәы ари. Арҭ ара уаԥхьа иамақәоу урҭ рыхьӡқәа удыруама? Ари аҳазырқәа ракәаб. Ари џьыԥ ишаԥхьала. Ҳазырџьыԥ. Ус иҟарҵозма ара? Ари арс иҟарҵон, ари иззачԥо ари аџьыԥқәа. Ара аԥха аԥны дынақәа нҟәыргон, аҳәрақәа. Лечебные травы, то, что называют, абуаҭ ракәын инҟәыргоз ара аԥны. Ари ҳазырқәа рԥны ахыҟә шьҭан. Ахыҟә акәымкәагьы, ари ҳазырқәа рԥны ужәыгьы дына ҭабақ ҳәа изԥхьауан ҟәыргон ара аԥны. Араҭқәа рԥны агьабаӡақәа рԥны. Ара аԥны џьыки чыбџьи ҭаҭ инҟәыргон. Афатәгьы иҭарҵон. Афатәгьы иҭарҵон шьҭа. Нас ари умӷоу, урҭ, Ари амҟа ҳәа иаԥхьеит. Ари аҳәаԥс ҳәа акәб ишаԥхьауа. Ишԥарҳәо аҳәа? Аҳәаԥс. Аҳәаԥс. Шьҭа. Ари уабдуцәа иртәума, мамзаргьы иҿыцу? Мамоу, мамоу, аригьы ҿыц ԥшабгоу. Иҿыцума? Шьҭа. Аимаақәа иушьу? Амаақәа исышьу чрыҟә ҳәа ирыԥхьеит. Чрыҟә? Шьҭа. Иахьӡуи ачарыҟә? Шьҭа ачрыҟә ҳәа игәы ишаԥхьа. Аха уара иугу удыруама абри? Ушьҭахь икнаҳау угәуп ари. Ари ауапа ҳәа иаԥхьеит. Аиеи, ус ауп, ари уапа умаӡам, ус аума макьана? Ауапа аӡәгьы сымам са, уаса ҳаану аԥны Алашара аԥынгьы иҳамап ауапа. Аԥсуааи абазақәеи Кавказтәи ашьхеибаркырақәа нхыҵи-аахыҵи инхо жәларык шҳакәу рныԥшуеит ҳбызшәа, ҳкультура, ҳчысҟаҵашьа, ҳасасдкылашьа уҳәа зегьы.